Ashram kamio lama hamyani bagwi belai khe phailaisu khaina bagwi jwngjalo kwlailai tonglaikha amchaini lukurok. Koktwmani bisingtwi sai mankha haste haphang thangwi kok rwi kabujak hwnwi. Tabuk khe amchaini lukurok aswk bisi romwi nai lama maya wngwi tabuk khe khorang tisakha. Chongmari ganao simi rwnai rwnai hwnwi nai sawi lukurokno kwcharwi kabukha. Tabuk khe mungsa rwmani nukjakliya hwnwi nai amchaini lukurok sai khwna rwkha. Tamo sakha khwnai naidi Kwtal Yapri channel ni bisingtwi. O, chini o kami hwnkhe to belai no jwngjalo no kwlaijak, bo onek tabuk 6 bosor running choli tongo, je IPFT BJP jot sorkar borok haphang phaikha hwnkhe no o bridge chengjakha. Hwnkhe abo khaksa paka wall rwkha, tei khaksa rwliya, hwnkhe o jaga malik mana khlaio. Hwnkhe aboni bagwi tei khaksa wall rwmiyani bagwi o bridge borok kunu jigas khailiya, yakarwi thangkha engineer rok. Hwnkhe er pore chini oroni je agi tabuk chini oroni to MDC ya, tak chini sir no hwnani oko Ganesh Debbarma bo phaiwi kisa visit khai paikha. Emne April, May rogo bo visit khlai paikha na. Hwnkhe aboni bisingo bo obono bwswk jor twi tam khlai solve khaiman, bebostha khaiman hwnwi bo salango. O salangmani bisingo tak poito kunu chwng o bridge ni kunu poriborton nukya tai khe. Je saikwlangmani le mane bwswk bisi bwswk wngkha? Abo eko o bisini no thangnai April, May rogo bo phai visit khai thangmani kok ta abo. Je o jaijor tak bridge swnamma le koi bosor wngkha? Tabuk 6 bosor running choli tongo bridge. Tak sak jora swnamjakya. Tak sak jora swnamjakya. Hwnkhe nwng tabuk haste haphang hai khe ba kubun oko kolok kotorrokno nwng tamo kok kwcharna muchungo o bridge ni bagwi? Chwng ba tai tamo kwcharnai, chwng to kwbangma borok hai rwktharlaio chakiri ni bagwi, chwng khe chakiri pakiri no bo rwktharya, chwng kunu no bo rwktharya, chwng sudu hamya chaya twlangnani hinkhe gari ba bazar hojar thanani, gari ba yakung rok kaham khe kuphungya khlai, yakung kaham khe choli manani abswk chimini chwng sano haste haphangno tai alada babe rwi maya phano chwngno sudu himnani twi abo simi buda borok chwngno sujuk rwi maya ba, chwngno abo simi bo sujuk rwna nango. O vote gana hwnkhe tamo sanpai, ang tongo, yak tisamala naidi, buini talka bo nangkha khe rosro bo mano. Aske se hai yak tisai se salai pai borok. Tak chwngno ko bosor, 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 koi bosor wng thangkha. Tobse tak chwng lama poito se kaham khe ma himya. Wngkha yakni chwrairok, omo watwi bai twi tor hwnkhe himwi maya. Chwrairok silo kajago, hoito rimi kwlai boi rok chopsa sio, guardian rok phai par khaima phai. Hoito ba delivery wngkha, hwnkhe yang to gari thangmaya, hwnkhe waying bai khe balwi yang ko tisa, mura o tisai ma rw phailaio. Hai khe se cholima tonglaijao. Hwnkhe je muya phalsanai rok bo haino, yangni je muya phalsao, mwkhwtwng phalsao, sorkari to kunu sujuk subidar maya. Hwnkhe muya phalsano suse chwng sujuk subidar se maliya, kaham se ma himya. Hwnkhe aboni bagwi chwng bui hai teibo kwbangma sanmung to sanya chwng. Tobo chwng nango twi lama. Aswk le chwng jeska phano nango tai khe tak swk jora twi. Emni family rok bwswk rok kano? Emne tak oro Bikram Molsom, chini obo to Bikram Molsom ponchayat khobjago. Hwnkhe tabuk oro simi no prai 95 poribar hai kao ta chini obo. Bolok khe? Bolok hwnkhe Belbari RD block. Belbari block. Nini sinimung? Ani sinimung Roti Debbarma.